Já, það er fyrir að fyndi hvernig ferilinn byrjaði, sem sagt, ég byrjaði ferilinn eiginlega sem rappari og var rappari í svona korter og svo var ég söngkona. Ég var bara að vinna á kaffihúsi og var alltaf að talsetta hérna á teiknimyndir upp í myndform. Og bara fengið í pröfu til að lesa inn á Subway auglýsingu. Og hérna fór í pröfuna og fékk jobbið. Og þurfti semst að fara að hitta Skúla og einhvern mann sem turns out var hérna Simmi Vill. Og þá eru þeir akkurat að opna sjónvarpsstöð, eða sem Simmi, sjónvarpsstöðina Bravo. Og þeim finnst ég eitthvað voða hress og skemmtileg. Og semja við mig um þessa Subway auglýsingu og bjóða mig vinnu á nýju sjónvarpsstöðinni þeirra. Kjölfæri af því kynntist ég hérna Dodda litla á Rás 2 og hann var að tala um að það vantaði sem sagt hérna auglýsingar í virka mótna, sumarmótna. Og ég sannfærði hann bara um það, ég var í mannskjönni það. Og þannig er ég komin inn á RÚF og þaðan fer ég í sjónvarpið og á sama tíma og þetta er alltaf gerast er ég að byrja í Amba Dama og nýbúin að gera lag með Reykjavík dætrum. Já, það er fyrir að fyndi hvernig ferilinn byrjaði, sem sagt, ég byrjaði ferilinn eiginlega sem rappari og var rappari í svona korter og svo var ég söngkona. Eiginlega svona skemmtilegt sem ég geri er að vinna eitthvað tengslum við leikhúsið. Núna er ég náttúrulega bara að vera Ronja Ræningjadóttir í Þjóðleikhúsinu í haust og vonandi eitthvað næstu árin bara. En það er svolítið fyndi hvernig ég byrjaði hérna. Fyrst að stóra leikhúsjobb mitt var þegar ég var fengið til að semja tónlistina fyrir Hjarta hróa hattar. Svona Vesturport setur upp. Og ég fékk jobbið þannig að sem sagt Rakel, dóttir hans Gísla, sem er leikstjórinn í verkinu, var að horfa á Hossa Hossa vídeoið á YouTube. Og Gísla var búin að vera eitthvað mikið út í Nori og var eitthvað að byrja, hver er þetta? Og litla stelpan hans þá 8 ára bara, þetta er Salka Sól pabbi, veistu ekki hver þetta er? Alveg svona, gerð móðgu. Og hann gaf, já, þetta er öll skemmilegt, ég ætla að hringi hana. Ég ætla að fá hann til að semja tónlist við heilt leikverk sem ég er búin að gera. Og Fanny bara, hann veist ekkert hver ég var á undan því. Það er, já, ég held að sé, það kom manni ótrúlega langt að bara vera innlægur og ófeimum við að kunni allt, skilur við, eða þykist ekki vita allt. En svo bara ég hef verið mjög dugleg að ringja í fólk og fá ráð, tala við Möggu Mokk þegar ég byrja í sjónvarpinu. Ég hafði aldrei hitt hann á þér, ég bara hringdi hann og buði hann í pönsur á brygginu og spurði bara hvernig hann var að vera í sjónvarpi. Ég tala við Ívar Skram, vin minn sem er rappari þegar ég ákvaða semja mitt fyrsta rapp. Núna síðast þá, ég er með einhaldsfyrirlestur í grunnskólum og ég fór að hitta hann Stefán Karl. Blessu sér minning hans og hann var að segja mig frá því hvernig hann gerði þetta með regnbóðbótnum þegar hann var að byrja á þessu. Og hann kvatti mig mjög mikið til að gera hennan fyrirlestur og ég ætla að gera það. Ég held að svona, ég veit ekki hvort það sé eitthvað mottó en ég hugsa alltaf með mér það er betra að vera vitlis í eina mínútu heldur en alltaf. Þannig ég er alltaf mjög duglega að spyrjast fyrir, bara alls konar. Og bara mjög óhrætt við að viðkenna ef ég skilji eitthvað.